Dear students, Assalamu alaikum warahmatullah. We are in class 12th, subject history, theme 8th. Today we will discuss 8th question, that is the role played by the zamindars in Mughal India. अब हम ज़मींदारों का रोल के बारे में थोड़ा जानकारी हासिल करेंगे. पहले हम देखेंगे ज़मींदार कौन थे. ज़मींदार were the owners of land, the property, land property जो उनकी थी, जो proprietary थी, rights थे उनके पास. They were the owners of the land, property of the land. They have certain social and economic privileges. They had superior status in society and performed certain services for the state. यानी ज़मींदार वो थे जिन्हें खुसूसियत के साथ कुछ हुकूक हासिल थे समाजी और इक़्तिसादी तौर पे. वो फैसिलिटेट हो रहे थे. वो स्टेट के लिए यानी हुकूमत के लिए कुछ इक़दामात करते थे, सर्विसेज प्रोवाइड करते थे स्टेट के लिए. ज़मींदार के हवाले से दे हैड पर्सनल लैंड्स, उनकी मिल्कियत थी. दे कैन हायर द लेबरर्स, दे कुड सेल mortgage and could not only mortgage the land, they can sell any property or the land, and they had the property rights. They could collect revenue on behalf of the state. Not only this, they had control over the army, having fortress फैसिलिटीज़ और द राइट्स. यानी ज़मींदार के हवाले से हमने इतना पढ़ा कि वो मालकियत के हकदार थे, वो हुकूक रखते थे, वो फैसिलिटीज़ अवेल करते थे, सटन जो उनके जो प्रिविलेजेस एंजॉय करते थे. अब हम देखते हैं इस क्वेश्चन में. द ज़मींदार्स वर द पीपल हु डिड नॉट डायरेक्टली पार्टिसिपेट इन द प्रोसेस ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बट दे एंजॉय हाई स्टेटस इन द सोसाइटी. वो खुद नहीं काश्तकारी करते थे बल्कि उसके लिए मजदूर थे. नंबर 1, द ज़मींदार्स कंसिडर्ड देयर लैंड एज द प्रॉपर्टी, मिल्कियत. दे हैड कंट्रोल टू सेल, गिव एंड मॉर्टगेज देयर प्रॉपर्टी. यानी उन्हीं बराबर के हुकूक थे, खरीद भी सकते थे, बेच भी सकते थे और गिरवी भी रख सकते थे. They enjoy many social and economical privileges because of their superior status in the society. उन्हें समाजी और इक़्तिसादी तौर पर बहुत से हुकूक हासिल थे. The ज़मींदार्स belong to the upper caste of the added to their excellent status in society. वो अपर कास्ट से ताल्लुक़ रखते थे. ज़मींदारी बज़ात खुद अपर कास्ट तस्वर की जाती थी. The ज़मींदार्स rendered certain services, खिदमत, for the state. As a result of their services, they received and attained higher position in the state. यानी वो हुकूमत के लिए काम करते थे और हुकूमत के हवाले से उनके बहुत मुराद भी हासिल थे और वो स्टेटस और एंजॉय हायर पोजीशन एंजॉय करते थे. 5th, ज़मींदार्स had the right to collect revenue on behalf of the state and also receive financial compensation for this. वो मालिया भी वसूल करते थे और उसके लिए वो बाज़ाब्ता तौर तनख्वाह लेते थे. उसके लिए वो रेवेन्यू हासिल करने में उनको भी कुछ मतलब वो खदमत सरकार की तरफ से खदमत होती थी. द ज़मींदार्स हैड केप्ट स्ट्रिक्ट कंट्रोल ओवर द मिलिट्री रिसोर्सेज ऑफ द स्टेट. यानी मिलिट्री रिसोर्स पे उनको कंट्रोल हासिल था. दे केप्ट ए फॉरेस्ट्रेस एंड ए वेल नेट आर्म्ड unit comprising cavalry, artillery and infantry. यानी उन्हें फॉरेस्ट्रेस मीन्स वो एक फोर्टिफाइड या डिफेंस जिस तरह आज कैंप होता है उसमें बाज़ाब्ता तौर पर साइड में वो फोर्टिफिकेशन होती है, दीवार बंदी होती है, उसमें अम्यूनिशन होता है, उसमें फोर्सेस होते हैं, उसमें जो डिफेंस से वाबस्ता लोग थे वहाँ उसमें सब कुछ हुआ करता था.
تو اسی لیے اس وقت زمینداروں کے بڑے زمینداروں کے پاس وہ فیسلٹیز تھی. اس میں آرمی یا فوج کے ساتھ تینوں جو آج شاخیں ہیں وہ اس وقت ان میں باضابطہ طور کمپرائز ہوا کرتے. اس میں کیولری بھی ہے، آرٹلری بھی ہے اور انفنٹری ہے، زمینی بھی اس میں ہے، اور جو پیدل فوج بھی ہے، وہ گھوڑ سوار بھی ہیں، اور وہ سب کچھ اس میں جو ونگس ہی برابر کے اس میں اس یونٹ میں ہوا کرتے تھے. دا زمیندارز Seventh, the zamindars also played a significant role in developing the agricultural land. They helped in the settlement of farms by lending them money and agricultural instruments. It resulted in an increase in agricultural produce and the sale and purchase of land by the zamindars. These are also evidences that the zamindars held bazaars. The farmers came to these bazaars to sell their crops. یعنی وہ منڈیاں رکھتے تھے جس طرح آج مارکیٹ ہوتے ہیں آج کے زمانے میں، آج کے ڈیٹ میں. اس وقت وہ زمیندار اپنے بازار ہوا کرتے تھے، اس میں زمینداری کے حوالے سے وابستہ چیزیں زمیندار خریدتے تھے، اور زمیندار جو کراپس لاتے تھے وہ باقی ضرورت مند لوگ وہاں سے خریدتے تھے. یعنی وہ آرگنائز کرتے تھے منڈیاں، دی مارکیٹس فار دی جنرل پبلک. Eighth, if we observe social relations of the village of Mughal age as pyramids, then zamindars were at the top. They occupied the highest position in the society. اگر ہم اینشنٹ کنسٹرکشنز کی بات کریں جو پرائمڈ جس طرح مصر میں تھے، تو زمیندارز کے پاس وہ سب کچھ ان کے پاس ہائیسٹ پوزیشن تھی سوسائٹی میں، سماج میں. No doubt the zamindars exploited the people, but their relation with the farmers depends on their mutual togetherness and hereditary part on age. So they were able to get peasants in case of the revolt against the state. یعنی زمیندارس اتنے پاورفل تھے، اگر پیزنٹس کی طرف سے کوئی بھی اپوشن ہوا کرتی تھی، کوئی ریولوشن ہوا کرتا تھا، ریوولٹ ہوتا تھا اگینسٹ دا اسٹیٹ، دے کین مینیج. وہ ان کو اس طرح کنٹرول کرتے تھے، اسٹیٹ کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہوا کرتے، لہذا وہ اسٹیٹ کے آن بہاف آف اسٹیٹ سب کچھ کرتے تھے. نیکسٹ دا لاسٹ اینڈ دا 9th question. What was the role played by the panchayat to regulate the rural society? اس میں the regulations of the rural society by the panchayat and the headman. Meaning of the panchayat. اب دیکھتے ہیں پنچایت کیا ہوتا ہے. The panchayat, the village panchayat consists of an assembly of elders. They represent the different castes and communities except the menial class. Usually important were people of the village with hereditary rights over their property. یعنی پنچایت کی میننگ ہم سمجھ لیتے ہیں. پنچایت ایلڈرلی جو پیپل تھے ان کی اسمبلی ہوا کرتا، جس طرح آج اسمبلی ممبرس ہیں، اس وقت ہر کاسٹ کے ساتھ وابستہ لوگوں کی ایک اسمبلی پنچایت کے لیول پہ ہوا کرتے تھے. جو ایلڈرلی پیپل ہوتے تھے، جو ہم ہر ایک کاسٹ کو ریپرزینٹ کرتے تھے، ایکسیپٹ مینیل کلاس جو ڈاؤن ٹراڈن کلاس سے ان کو ریپرزنٹیشن نہیں تھی، باقی ہر ایک کاسٹ کو ریپرزنٹیشن دی جاتی تھی ولیج پنچایت میں، اور وہ ایک اسمبلی کے رول کرتے تھے، پلے کرتے تھے. یعنی وہ اسمبلی ہوا کرتے تھے گاؤں کی، یعنی امپورٹنٹ لوگ اس میں ہوا کرتے تھے. جنرل کمپوزیشن اینڈ فنکشنز. اب دیکھتے ہیں کہ پنچایت کا وہ کیسے وجود میں آتی تھی اور اس کا کیا فنکشنز تھے. ان دا مکسڈ کاسٹ ولیج the panchayat was usually a heterogeneous body. The panchayat represents the different castes and the communities of the village. یعنی ایک ہو گیا heterogeneous، دوسرے ہو گیا homogeneous. یعنی یہ جو پنچایت ہوا کرتی تھی اس میں ہر ایک کاسٹ سے لوگ ہوا کرتے تھے. اس میں لوگوں کی، کیونکہ اس میں کمیونٹی کے حوالے سے ولیج میں جو ریپرزنٹیشن تھی ہر ایک کاسٹ کو دیتی تھی، اس میں ہر ایک کو ایز پر دیئر کاسٹ، ایز پر دیئر کمیونٹی ولیج ان کو ریپرزنٹیشن دی جاتی تھی ان دس پنچایت. سو یہ ایک ہیٹروجینس پنچایت ہوا کرتے تھے، ہیٹروجینس اسمبلی ہوا کرتی تھی. دا ولیج
पंचायत was headed by मुकदम also known as the मंडल, यानी उसका जो हेड मैन हुआ करता था वो मुकदम कहलाता था, यहाँ दूसरे अल्फाज में मंडल. He was elected with the consensus of the village elders and remained in the office till enjoyed the confidence of the village elders. His functions was properly village his functions was to prepare village account with the help of पटवारी, यानी उस एल्डरली लोग जो थे वो उसको कॉन्स्टिट्यूट कराने में हेल्प करते थे हेडमैन को, और पटवारी इसके हेल्प करता था एज ए सेक्रेटरी जिस तरह आज हुआ करता है. तो पटवारी हेल्प के लिए मुकदम को प्रोवाइड करता था हेल्प टू मेंटेन द अकाउंट ऑफ द विलेज. Number 1. The main function of the panchayat was to ensure the caste boundaries among the various communities inhabiting the village were upheld. जो उस वक़्त जो भी कौन किस कास्ट से था, कास्ट अगर कोई दूसरे कास्ट में मिंगल हुआ करता था वो डिटरमाइन करता था, ये पंचायत का काम था टू मेंटेन द बाउंड्रीज ऑफ द कास्ट्स. Second, it had also the authority to levy fines on taxes. ये जुर्माना करते थे, ये वो टैक्स वसूल करते थे. It can also give punishments like expulsion from the community. वो community से बाहर भी करते थे लोगों को. Each jati in the village had its own jati panchayat. Jati panchayats yielded considerable power in the society. In Rajasthan, the jati panchayat arbitrates civil disputes between the members of the different castes. It also mediated the disputes claims on the land, decides whether the marriages had been performed according to the castes norms. यानी पंचायत का ये भी काम था कि वो शादी ब्याह के बारे में भी लुक आफ्टर करते थे और वो डिस्प्यूट्स भी रेड्रेस करते थे, हल करते थे उनके मसाइल भी. Panchayats were also regarded as the courts of appeal and they would ensure that the state carried out its normal responsibilities. यानी वो जिस तरह जुडिशल सर्विसेज आते थे आजकल हुआ करते हैं कोर्ट्स, तो पंचायत कोर्ट्स के काम भी करते थे विलेज लेवल पे. For justice petitions were often made to the panchayats to collect by the groups of the castes and communities posting against what they considered as the morally illegitimate demands on the part of elites. यानी वो उस वक्त फैसले भी दिया करते थे और पंचायत के लेवल पर गाँव के लेवल पर विलेज लेवल पर जो भी मामला मसाइल हुआ करते थे वो हल करते थे. In case of excessive revenue demands, the panchayat often suggested the comprise of this field. The peasants took recourse to more drastic forms of punishment such as deserting the villages. यानी अगर वो पीजेंट्स के हवाले से उस वक़्त जो रोल हुआ करता था कि वो उन्हें जो इनहेबिटेड वो उनको कंपरेबली या उनको निकाल बाहर करते थे अगर कहीं वो गलत किसी को मतलब मान तस्वर करते थे उसने कहीं ज़्यादती की है रिसोर्स के हवाले से वो पनिशमेंट भी दिया करते थे. थैंक यू फॉर पेशेंस.